Fatalofa tu lenei taeao fou pa ia maulunga se tatou atunuu ia i maunga tele se o i maunga iti ia Tapua'i foi ale ia lau whaingaluenga te tono tatou atunuu o lo whapea na whanono Manu i le tua ia wase Manu i o tatou atunuu Fatalofa foi le whaingamalo se o tatou atunuu le fio la pionga le tamatai pa le mia malo le kapeneta le whionga le whongtalai ma sui whongtalai ma le malo le Kona o tatou atunuu ia Fatalofa lenei taeao i sofa man malo o Yesu Keriso alfa moi mo nei o le afioanga o Faleasi'u la mesa foi le Itumalo ia le paia o wale afio ai ngai tolu ia foi le alo ia a mesa foi le mave ese o le afioanga ia le fa moi a wale lato ULUA'I SELESELEGA pionga le li fai pule ia le tofi le Itumalo ia wa lava le atina e o le sio tatou atunuu Natu foi wa tulanga ese ma tamao ainga faalia lenei taeao ia le tulanga foi le fuo faaleanga ia le ngata leo o so se vaenga ua faalia ono le famoe walang sua le malo tatou atunuu ia peona ia le fatala ua atu ale fionga le minsta fatoanga ma le sui minsta ma le malo na tagaluega ina ia pea foi na maule tamao ainga tono se o tatou atunuu ia manatu la silsila tatou atunuu i le famoe o se tatou afioanga ua talalasi foi lenei taeao ma le matagofio tapenanga ia o le tulanga lava me masani o talo o ufi o tamu o fa'i na so se vaenga ese o lo fapenga lue tatou fatoanga ia fapena foi tatou fua o falauaina tasi nei o nu o lo tele ia tulanga o tamato o pi maukeni tukama ia ma so se vaenga ese ia la manatu o le asila ia le tatou atunuu ia tulanga faalia peona ia le langolango sua le malo tatou afioanga ia ma so le tatou Itumalo Manatu foi ele para moi a mai ale tatou le sila foi le penga minsta le malo tanga luenga tatou malo falongia ia ona tala foi le lava no malo tatou atunuu ia Tapua'i ko fa le anga ton fa ni taeao Lo ia o le afioanga peona fai ako le afioanga ngai makoa i fau ele tamao ainga peona ia palauaina alo lava ngalue alo le unsa
taeao ia mau ai nga fa ola fio anga ia wala lanto fa mo le ULUA'I SELESELEGA ia apa foi fa ponga mai nisi ole malo tanto atu no lo mla mia le nga tona mo le aso taeao ia su mai nei Faleasi'u e fa mo mai ele se sila fo el tanto ma Alofa alungia ile fua fa ile langa yang Talofa le malo tanto atu no wal fa taunga ya le ka ko mai le so soni le tanto malo tawala mai mtanga luenga ia fa to tonga ia tulanga o me fa nga luenga wal malo la fa to anga tono le Itumalo ia manatu fa me Alofa fo tanto fa nga malo tulanga seleni sfuru afe ia ole si va nga sfuru afe le Alofa tino e tanto me fa nga luenga male tino tu pe tolu afe ia la fa watu le ile fe nga le tofe le Itumalo ia me se fo ile afi anga so fo ma fo fanga tanto fa nga malo tulanga o me fainga luenga e whapena fo I whatula'au o mea to ia o maenga iwa tapena ina le tanto mtanga luenga o mai le tanto whainga malo ia o wha moe moe le afio anga male lato tapena nga le taeao tulanga foi la Faigafaiva ia mo mawina fo ile le ta pena fo ia wa fo le fonga ta mafa se tatou atu ia tau sila mai ile te leo ia nei ia fai fo fa fonga mal tatou atu o walta penanga mo la sapata ta su mai nei Faleasi'u ia ta penanga wo mana ta pena le ia wa fonga ta mafa se tatou atu
tau tala maleanganga whaaloalo wātu le paia le tala lea mo nai whasi silanga pupu lava whamolmole le taimi nei leo toi lima le iwa o le whamolmoe o le tatou aso o le iwa ya matai maleanganga whaaloalo le alae wala watuai paia le tatou fioanga ia o le ua ta pena le mauta lea wā ia le paia le tatou nu ia ai whavanga le mauta lea ia wā le paia maulunga i tatou malo whaloalwia ia fionga i Living Star malangang whaloal le ato 5 minute ia o nā mata lea o tatou proklame ma whaloal
I taputapufuna le sunga le taitai le sauninga o tukulai malonganga whaaloalo. O leo talana pausi le mafua na yurtoa. Awa upu moni a tafafao tamaia e pa o tia le vao. O leo talana pasina le taeao o ula. Le taeao totoa ma le taeao manino. O le fisili aisa. A lele ua whaalele pa iulungalu. Ia sao tautai elik. E pa ia maa walunga. Le malo. Maana fofuanga fai. Le fionga le minsta. Faigafaiva ma whatoanga. Le fionga le taitai fono le sunga. Le lauli le mali etoa. A fio le mamalu maa walunga ia fionga i minsta. A fionga i minsta lango. Le mamalu le kapineta. Ia lele foi e pa ia maulunga le matanga luenga ma le malo le laulau a fono a wale fa moe le so. Ia lele foi e sur pa ia maulunga le au whainga luenga pa ia le tua. E mai tau foi le nei taeao lele ua whelelei ma pata man whanua o au lele ua whawhale li seu. Pa ia ma mamalo le so a wale tala lea le manatu i le so e le tau whalu peina mai le tau folaina ai sea o ai ui lava na lave tua maota i ulu la au filifili le vausa o pole atinu wa umma na taoto wa umma na ala tu i maona ala fua o wale paia maulunga i tama maainga o ainga malato tam pola pui le mamalo le songa ya tu mo pule o i tu au mala taua o ainga i le tai ma le va au fonti ma tau le sol tato fianga. Ia lele a fio mai le fionga il faltua. Le fionga le suito fio al fono. Le fionga ya mayava. Le mamalu maulunga wal pa yo le ainga o mawaenga msatu ala mal taulang. Ai ale alo le tama le lang. Pa ia maulunga le fio le tapunu le fionga le tama itu mal mangafa. Pa ia ainga mtapau e pola pui. El mamalu le fau tautanga le fal tolu ya sulai sa wa ma pulu. Mal fau tautanga le loto i foi fale. Pa ia sa wo ia le taeao ma le soa e maise mamalu la fai fatoanga. O Faigafaiva le ni taeao. E manatu le e stein. Me se itu la o na vatu le so tau o tonu e tusa ma lo tau. Tutu la au mai le fa me moele ne aso. O le aso le aso le fa manianga. Le wa tau mai langi fa manianga a wala tatou Itumalo. O fofuanga alu mamao. Le fainga malo. Ia fionga le tumaitai pa le mia ma le kapineka. Ma malu maulunga ia fionga minsta mai se la fionga minsta autu wai autu de aso le sunga le lauli le mali e toa malana laulau a fono natu le so fa pesa ba tala au le sau se te la ona pa uatu le so to tonu i pa ia inga me fa tonu foi fale ai manatu la fa sa vale tato proclame mai fa pe tato mua ia mai matau sa pala watu malanga fa alo la sunga fa muna pa fe nga taulangi ainga e tai ia le tato sa nginga malanga fa alo fa fai tatou momoli le uiiga ma le faafetai i le atua ona o lenei aso mai le toetele sau faamatalaga ua le ua uma ona paepae ulufanua i le fofoga o le tatou noo ia paia o le taeao nei mai faafetai atu ia uso a salevi ua mafai ona moli mauina lenei aso matagofie o se taeao fou i faleasi'u talu ona matou iai le faafetai atu ai paia faalemālō ma gaioiga uma ua mafu ai lenei aso faafetai tatou atu noo faafetai i le pulega mamalu e le gata o faiga mālō au noo mafioaga so o se me fai e muamua lava ona ave i le faafetai i le atua auā o le atua e ona mea uma tusia e le faisalama o le tupu tautaʻua o Israelu le salamo e lus mal fa fai mai o le lalolagi ma mea o tomu ai o a Iova ia o le atu laulau ma mea o nonofo ai o ia loo faatulagaina ia vai uma ma vai kafe e lai se mea na faia e faia i le atua ma o lea o la tatou tatalo faafetai atu i le atua i lenei aso
lo mātou tamai o i le langi o e lava na whaia mea uma i le langi a toa male lalo langi na e whaia fo i le tangata kasi lava le mea na e whaia ai ia vi ia ai oe ngai o inga uma mātou te whaia ia vi ia ai oe lo mātou tamā pei ona ka oto ia ua fionga pe mātou te ai pe mātou te inu po se kasi lava mea mātou te whaia ia whaia mea umalava e vi ia ai oe Yesu te le so vi inga ona o lo suafa u mātou te talo ai nei ameni la tatou pepese le vi inga o le atua o te mana o ia tatou uma au vai whaatoanga tatou te pepese uma iai vi inga o le atua le tatou tu spese la mo sam e valu o la tatou pese iai e le lei mea uma a Yehova na ia whai e le lei o mea oma Ilava no taua o le lalolangi na tapena le lei le atua lona fausia. Mangai o inga uma ina ia whamanatu le tangata soifua i le aso lenei. A wawa tele tausanga whaita wafe tausanga Talua'i. Talu ona tupu le mea lenei ina ua whaia le atua lona sio manga ma whaia le lalolangi. Na mua lava whaia le atua whaatoanga o ngai o inga uma o le malamalama. Le la ma le masina o le po ma le taeao ona ia whaia lole o le whaatoanga mana ia whai mai le kene se lua whai upo e valu ua whaia foi e Yehova le atua o le whaatoanga i e tena i sasae ma ia tuu ina ai le tangata na ia whaia o e maua mai i le amatanga o le atua na ia whaia le whaatoanga a o le ia ngasala le tangata ma tuu ai le tangata e vaia Ile vai upo sfulma lima o kene se lava me tau po e lua. Fai mai ua ave foi le tangata e Yehova le atua. Mana ia tu il fato anga o e tena. E nga lue ai ma leo ai. Ele ia vea ele atua a tamu ma eva. E momoe ma nofo ai ele isa me faia. Le ai na ave ia ele atua le ULUA'I tangata. E nga lue ma leo. Vai le manai o le misiona le atua na tuuina i tangata. E ala na fia ai se no upo se ainga ona o le paie. Ai le ngā lulu e lātou te le whaia le misiona le atua na au mai i tangata.
na au mai nga lue vai o le atua na fai al fatoanga na ia nga yo il fatu tupo ina la au ala ila na sauno anga ia la au uma o le vao ia la au ma ona fua tu e fai mal tangata na ia faia ina ua anga sala la tangata ma le usta i le atua ele ia vese ai le atua le misiona nga lue alula ia nga lue ma le afu o mata o le mea na le tatou te ia i lo masila fia i tatou o la tatou matafa ioi i le lalolangi lenei a tamu ma eva a tamu ma lana va ngā lulue masuatia malulu maselesele o ngā yoinga na ale atua o fua fa ele le anga ua tatou va ai ma moli ma wina lenei as whaftai le atua ua tali lana le tatalo le au whainga luenga ia manuia lau whanua o Faleasi'u a inga ma whatolu ma fuai fale ia manuia o na lau ele ia yailo na anga le fua mai i fua e au ngā mole tangata so i fua fai mai tuspa ia mole mawina i le apostolo Paulo i le Efeso e lua vai po sifolo a wā o lana lava ngā luenga i tatou na whaia i tatou ia Keriso Yesu ina ia whaia ngā luenga lelei na saunia na mua e le atua ina ia tatou sava vali ai sila oi toi whamanatu e le apostolo Paulo i le Kalesia i Efeso vai na whaia tatou e le atua e fōringa o Keriso o mai ai na tatou whaia le tangata e fōringa ia i tatou o a fōringa ngā lue fia whaia ngā luenga lelei whaftai atu i whai ngā malo whaftai atu i ngā luenga ua whaia le ala alua sfuru tausanga i Faleasi'u le whata whai se talomua pe sao ai ese le manaia wawa i atu i ngā luenga lelei al tatou malo o se ngā yoinga i lima taitaina ai lo tatou ua fio anga nei a wana whaia lava i tatou ia Keriso Yesu lo wali ma lo whaola ina ia whaia ngā luenga lelei na saunia e le atua na mua ina ia tatou sava vali ai mana ia lupa la apostolo i le Kalesia i Tesalonia mua le Tesalonia e tolu vai pe se fulu fai mai le fionga le atua ua matou fai atu le nei mea ia te outou pe a fai le fia nga lua setas au le ai ola le ano tangata i le ngā lulue ai fia ai katou nu nga lue a le fia nga lue ia au ai sifua tele au samo ona i le ai seralo nga lue tolo le maumanga o le singa oi sau ma ai ele a inga ma lau whanau ai te le fia nga lue fai mai le fionga le atua a e le fia nga lue au le ai a longa lange le mwhai tau fia lo fia ai a fai le te fia tau mafa a lue nga lue mea nai le fai mai ai le fionga le atua mo i tatou aso uma tatou te ngā lue mai la songa fua tau le Aso Toana'i pea fai tatou te o i le mau na fai ai Yesu ina ua lama e lau Faleasi'u ma lau tusi upo e fasioti ai Yesu ona wai e whamalo lo le mai i le sapati o le ngā luenga e whai le aso sapati o le aso le li whai ai ngā luenga le lei la vea i ai le tangata anga sala ma mori ai le upo o le atua o ngā luenga le lei na au atau te nofo ai le o i le lotu awa o le lotu e au mai ai ngā luenga le lei e la unga mai ai lau whai au ia oe e whai ngā luenga le lei ai au le whai ngā luenga le lei Dena lai na fai le upo Yesu i lau Faleasi'u ma lau tusi upo o lo o ngalue lo tamayo o mai le aso lenei o lo o ngalue fo iau vai o ile man nei o ta iala au mai le upo le atua e o mai le aso lenei o lo o ngalue le atua ngalue ina ia whasau ina lo tatou la lo langi o tatou iai taimi sili o na whai ngatao le o langa taimi o aso e ngatai kai mai o aso e ngatai e o mai iai aso le hanga e le toi whai ngofie lo tatou sio manga ai vai tatou nu a tatou ngā lulue te le popole ai se mea. Ai le upo Yesu, le ngā lue lo tamai o mai ai le aso le nei, o lo ngā lue fo iau, ngā luenga, ngā taitaina ai Yesu, lo tatou wali whaola le tino, whaola le anganga. O le tatou matafa ioina i le soifuanga nei, ia malolo ina le soifua le lei, le tino nei, ai sili ai, le ola whale anganga. Whamanuia le atua le tatou whainga malo. Whamanuia le atua i lau fionga le minsta. La udi al mali atua palota i wa Fosi Smith mai le taitu malo. Ia iai whamanuianga le atua i waseno minsta mal pa mersui o parlemeni. Iai leanga leo le atua i lau whainga luenga. Sili o na manuia o tatou nu, ia inga mal whale tolu mo foi whale. Whaftai i ngā luenga le leo mātou wawa i atu.
tua mana ia utu fatu anga mangai yo nga umo tatou lima mai lo pola apostolo o ulava lima enga lue mai ia te faia tatou le atua ina ia faia nga luenga lelei ma vi ia i le atua wa a umo tatou faia ia tatou fapeifo o tatou o au auna le au nga kamnuia le atua le ne yaso i umalananuia i fata simai o tatou matai o i langi ona o Yesu amene lo matou tamai o i langi si atu o matou lima ia te o fatasi mo matou loto ia manuia fainga malo e afu ai le lima taitaina ma le tau solo mua i mele lei ia manuia le afioanga ia manuia le atuno silisili ona manuia lau au fainga luenga o matou tatalo e ala i lo suafa Yesu amen. Kaftai ia tu mai se pati la no pati saling. Ia ile mele tupu le taeao watu le paia le tala. O mato au fai fato anga. O le teimi ni e tō whawhai. Le alau te wa aia tu a le mo moe lava. Ia a mai se mili mai se wha ala ere yo le teimi o tato proclame au fai fato anga. Mili. E no le leia. Mato a mili. Lua pati. Soli. Kaftai o le aua ai tua sidi Faiva ngong sina pe yo na fita i tunga le tama Faigafaiva ia mamua me i matau tsa ona ua to ia tatou le titi la toa wafa monianga ale malo e ala le yaso ne la taimi nei ia la tuatu la no tatou no ia mo fuanga lo fa mo yai ia ona ama e alea ia ona tu alo ia tu lea le sunga ile la uli le mali toa sa no nga tu o tate waso pamol mo aftai o lewa mai o mori la au fonga wa ku ia ma nga Samoa e mo mua me makau sa wale ku malonga Alofa Alofa kai ai ele mangaku o ngi Aso se wa pau ma wa mamalu o ngau fa ku lo lea wa aku le afifio le fainga malo ia ia wale pale mia marka pengeka lawa fionga ile kai fongo ia o lawa fionga fo ile mingiska fa ko anga ale kali ko ngunga fai mai o polua o le fangua o wai maka fangua i lufi mo se plaka emo ia ai si fangua i maunga mangu o sala o savai foi o le fangua o ai maka fangua i foi faku ai si fangua i maki ai ku au a ole pa ia ma walunga wa lele se saungi kulo lawa fionga ka mai kai pa le mia lawa fionga fia menga omi maka afa ia a ole malu alea ia awa fia me ia masale valasi malala ko kama sus kangaka male ainga sa si ngaka ia ka ngange no malu ya ke ole Faleasi'u tio foi la fionga ile sui pa le mia la fionga kuala io pa ia wa kuala msalam lo la mapu o ainga ma kulanga ainga le fale valu ma le fale sifulu lo la ko lua ya ke vanga ma fai fale ma upu ya ke o sa le murianga tio la fionga ile kai fongo o le vaanga fa fai io le pa ia le wa la fio la inga sa kupua ma la inga sa mari ko ya malu le launga le fale ko kai ngangi le lava lo mingi skal ka pengeka mingi skal lango ya ale ma wo lungo so sa ngai wa ku le ku vai sa le vi yo ko banga ku le ya ve ale leo apulu fai ma fonga ka mori o
le fioanga o ainga a le la faga le fale koru mo foi fale le a fioaku sa kuala le o pepe kala mo ka vau mo le o pepe kele ka ngangi la ingo ma vaenga le ainga le fio mayava le ainga malele yai le kupu le ulu muenga avakulo ainga le fa yai ainga ko ki kausi ya Faleasi'u le foi yai le kaulangi e yai le alo ku ya aga kamale langi le kamaiku mo ga magwafa ya lafa kungo se wa ko ya Faleasi'u ainga Samoa e o le fale koru foi le Faleasi'u o le ULUA'I fale koru ale le lalolangi e a ga mangaku lea fa kulolo sori kuinga ya fapea wa yai le mangaku le ale luiluia se anga kogu mapaki se kako anga kogu wale so ma kako mafukaka ai o le figa ngalo a inga ma le fale kolu ma foi fale ia lea le akau ao le ava lea le ava ia ua le Faigafaiva kamai kai pale mia ma mingiskalo fionga le kai fogo ia pa ia ua kama ma ainga ma kama kumbuan pure kuau ma la kawa ainga kai ma le va fonki ia mga kulea e mangu le kaimi ia lea le amomori aku ava ia ava ipu ainga ava velveleva ava faele leanga fai ma ava oso le Faigafaiva nge yaso marka ko mafkanga ora mako kala le ma le ngaga falo alo magu kele inga fai vol nge yaso so ifoa Alofa skai. Ava. Ai o que le failo le falo alo maulunga lenei taeao. Wala mwa si leo pel malai. Awanga wafangi. Wala kapoinga la fionga le minska. Sunga le lauli le makoa. La fionga le minska. Ngaruenga kakele ro kako malo. Sui minska mal malo le makanga ruenga. Papel kuai ngau singa fa manguia. Pangkal fa lo alo maunga le. Vai mai ang asa ung ile kama la kyongi. Wala nga fa kama swali inga. Vai mai la como muso ko inga ilo akali. Akali. Sawi nga alwe kawa. Ai kau kuanga ma oi. E ai kula fongo malai. Afaya kala sia le amokai. Akali. Ole kula fongo le malai nga. Sa ngai loa unga le sa. Afaya kala sia le amoka. Lo wakali. O kula fongo le malai nga. Sa nga fa lele la fulu. Alu la sia la moka mala mokai. O ngela sia la ko yaso ngai momoa. Lo wakali ye. O kula fongo le malai nga. Sa le pisa, sa le pao. E fapenga ko linga le taeao ngai. Afai o ka fai aku sa pisa sa pao. Asha. Vai pa ia le kua. E Manu le kua e o le so. Wow, leo maka lipo le kutawanga. Wa le taeao malaso. Le kaulanga le nga mole le sunga le kai o sanginga ngai taeao. E ka ui ai le fa mo le so. A fai foi que kaukala i pa ia Samoa. Eu pa ia wakaoko au salo. Pa ia wa inga makama kama foi mainga. Le usonga mamalu ya ku mo mapula i ku au mala kawa inga le kai. Ma le va fonki. Ai kai nga sua ma le vai fongo fo mai kulangi o sa ole sala mo. Ma le ngiu sai lua. Fa kula le mo
aku malalau nga makas. Koko ku mangua mau ku mangua kele. Pa iya mamamalu iya Samoa. Mayal makale paka sa pa iya. Fili mo pula ko. Ka ULUA'I malo. Pa iya ku mau il fa mau. Le asa poco po sa va nga ko ese. Be fa poco la ko lio la masinga pa iya sama fa nga. Ya mamalu sa wo e ku mau ai il fa mau. A faio ke kau kala le ava. Ya le ava fa mau kele ia kala. Ava mama oi. Ava sa panganga sua. Ava la ni taeao le usu fa lolo. Ile pa ila vale wala fio ai ngai kon. Male alo ka male lang. La kai le fa kolu. Male foi fale. Male lau ki ngalo le. Ava fa mai ngalo fi sai ma ya ko ma ku mangua. Ah. Sele ki o mo lupa fuanga I vai koe kumukumo le lau. Wai ku mangu wale ku longolongo. Yo ava foi mai le songa kala, ma songa suakia. Ai alo pisaro inga bakula ko Samoa pe ma ya so. Ya suo le ava le. Ngo fa pele ya kapuya ngo fuanga mangalos ka kolanga. Yo ala le lupe silfanga maulunga lau fuanga miska. Lau sunga lau le mali ko. Paya wa inga sa kupuama inga sa mali kuama malo farkor. Afia boy la fianga le sumiska. Ya orsa marsa ngalua lenei maka ngadueka. La fianga le ngafkas. Paya wa la fio le la ngafa. Bale la ngofo. Ya ala kai sa ss ya Faleasi'u. Le boy fianga la fianga le miska pa koanga. Ngalo kele ka ko malo. Fionga ya olo. Ya olo kamalo e kau. E ka fai uma yai pa io sale longa. Man mokele sala fai. Ma yai koko fui fak. Se ya pa ia makia ma makia ko au. Ya, ngo fa pele ya. Ya, so fa ilo le, wa sida. Ya, ole wai lu pesinga. Wai le lakas. Ya wai ma ku ngase wa mang fala le. Ya, a falava. Ya wala mamakoi. Ya kulasi. Kama. Ole mau al fainga malo, ai mai senge mkanga luenga. Ya embo mua mei. Paya la fainga luenga. Ola ko lo kakalo, wa se manguya ngem mkanga luenga malka ko kumu. Awalo le. Tuma kai kai so nginga. Ya. Awale la fionga ya mayama. Suel ponga su kofia. Ya. Abale la fiona miska ngalwan kele. Ngo yaolo. Olo le Alofa. Abale le pula fiona miska. Tu la ulen mariko. Lo fiong al kamare ku malo, ya malo kapenga. Awale le ku falwalo, kang awe. Ya owa ko koi, kasi luo ko, ya ngai ko ruapen so ka ko di faola. Kamale alo melangang paia, la mango. Le wa ile so, afkai mo aba. Kai fa ko fala yawa. Alofa afkai. Ya. Oleu mangoto le ngafoli ima wa tali foi le ngafoli tuau. Wa oleu mai ona laito fa pulu fa loalo le tatou fioanga. Ya awal fainga malanga mal paia ma walunga le tatou waso. Ya ai manatu le so. Ya ave ia le nei taimi kuina tuai le avanoa. I la fionga i le sunga le minsta i la sunga le la ule le mali toa. O le saunoanga au tu ne yaso tu mai sta tu pat tele na ya mole ke mai le fionga le minsta fa fai. Wa o tu lai male ava tele male fa loalo ile paia mawalunga o le tatou taeao male aso
e manatu foi o lea ua mai au na whaalele lupe o le tala lelei ma le lau olive o le whaoltanga ia ua mai a foi o na paipai urufanua sa ma whainga ma whaalo le awhaloloa ma toso le manoa a wā tu leinga ma wheta leinga ia ma malelenga ma moli o le tatou taeao ma le aso. E na manatu leo le a ia i whatapu pa ia sau ngata o le tatou mafutanga nei o leo wa maea o na pae laufono ia ma wheta lai iai to uli o le tatou taeao na lingalua ma le taeao manino ma le taeao totoa. O mamalu Faleasi'u e tu mau Dai lava seisi na te toi sui ala pe si i se matalalanga. Na mai ai fe au tau moli sunga le teitai o sauninga. O mea uma i le lalo langi nei. O tātou wa aia na fausia mai le amatanga o a iova ia. Ai nane le Tapua'i inga mau i whawhenga inga taulangi o tātou mafuta ma le lātou talasa. Ia o le taulanga le nā lesa tātou osi ma momoli le taeao ma le aso e taui ma lolo mai le whangu le langi e whamanuianga ua le tātou whamoemoe. O le whau wa mai ono atu se upu le tātou nuu ia Faleasi'u e le to e traili se ala i malo e to e fofola se fala e to e si i se matala langa o Samoa le ainga. Ia e whapito au ngafa sa mātou tala le ngaua. Ta oto lava o sa lau o sa o le tātou whawhawhenga iai. O ainga tau te tausi o whale o polu tau te tausi. Ia e whapena fōi o na taui e le tātou whainga malo. Whai i el tau tua. Na mātou whapai atu le sa whainga. Le whio mai le nātu le nā atoa ia sa tuala. Ia teinane le taulangi ma le pa ia la ingo mawang. Ia Talofa atu i le nganga whaaloalo. O loo tātou mafuta fo i le nei taeao fōu o wale pa ia mawulunga. I le tama le itu ma le tangata ia maoe le tapunu fio mai alo tama le langi ia ma le pa ia o lo tau whale tolu matua. A tātou o ia saunanga a puru matua. Ia tātou o sea ia mo nei atu. Ia o le awhala i titia mātou whaltolu e whamatua o tau le so. Ia o le fo i e whawailolo le pa ia o Samoa na poto a inga tama maoinga e uso ngatu mua mapure i tuau mala tau a inga i le tai ma le vaa fonti. Tātou whatasi le nei aso. O le ua o mai le tātou whainga malo. Io atu le fionga le minista o atina e te tele le tātou malo. Io atu o fionga le minista lango o le tātou tanga luenga o whatoanga Faigafaiva. Ia tainane le tofi o le tātou Itumalo le stelainga ia whesola. Ia malepa ia mawalunga o le tātou tanga luenga whatoanga Faigafaiva Lafu Manu. Ia maso se Manu felelei mai o le sani mai enseti umo le langi ma le larolantu. Ia tainane le paia o tātou Alofa alolngia o tātou whatasi nei. Manisi o tamari al tātou atunu mai atunu mamao o lātou ia no mai e whaatau mātu. A tātou fua o whaere leanga i le so se taimi. O na whai leo se upuru tūlanga lea. Ai o tūlai lava ma le ava ma le whaaloalo ava noa me le au maua. E mamori atuai le ngang whaatai tele le tātou no. Faleasi'u. E o tau whaivalo filima e ala i lau tau Tapua'i. E ala i lau tau te talo ma lau tau tutui malo fie. Ia a o alo le tātou whainga malo filfilia e tau ave le atunu. Whai elo leo e whai mafonga tau mamori o le whionga le tamaitai pālimia. So i pālimia ma le mamaru o le kāpeneta. E whionga le whonga whetalai ma le pālimene o Samoa. E mamori atuai lo mātou wanganga whaftai tele. O avanoa mele au maua se asa foi tātou mafuta i whanua. Ai ono le taeao wa ula u whaafsanga i senga ula le nei aso. Mori atuai lo mātou wanganga whaaftai tele. Ono la o tau tua malo, ma la o tau tua atunu, ma la o tau tua tatala. Whatau nu uel tātou wha moi le so.
Le ngatasi lea pau o le tatou atunu mo le mota fono na atoa ai pau. E whātū le whainga malo whirwhiria o whea. O ana numela mua. Le tūla ia i riftalenga ia whasolai. E whātou pōu le whale o Samoa wale upu whai o malo le whainga malo whirwhiria. Ma e le mawhai na whai titia le nganga whaaftai o le whionga le tamaitai pāremia. Sui pāremia, whong whetalai ma le whainga malo e mo moli atu le nganga whaaftai tele. Ono lauto pule whaaloalo, lauto pule whaasoa, ma lauto whaasoa whaatamali, ma lauto tatalo. Ia, o le whatoa se furufitu ma sina talu na tu la i whainga malo whirwhiria. Whātua tua i le atua Samoa watasi. E oi lava na whea ngai ma whainga tā, ma pua ngā malu i tau o leo langa. Ia a o le ingoa o le tatou ainga, whātua tua i le atua Samoa watasi. Ma o le whatu lea, ma le aunga lea o le tatou taeao, ma le aso. Mori atua i le ngang whaaftai tele i lau sunga le taitai o le sauninga, i lau wha maro si au. Mana le upu, tino le upu, ma tau tino anganga e tatou te tau tua i le upu o le tua. Taina me fo i le Tapua'i, a whenga taulangi i so se whata whai taulanga i fia i tatou atunu. Paise le tatou Itumalo. O por kalame nei le tatou whainga malo whirwhiria, ua manatu whainga malo whirwhiria, whai ni suinga lenei. O tau sire fia, taimi uma sa tatou sauai lenei fia tau sanga. E tasi ale whaalinga sa whai apia. Sa whai luma maota o le fionga e le whaletua o le sui o le whono o fito fia. Fionga ya mayama. Tasi upolu, tasi sawai. E tai ua manatu le fionga tamai tai pāremia ma ka peneta. Wa tau na sui. O le suinga e iai le taeao lenei. Aisea, wa tō manatu. E te tau o na tatou whaasoa atoa. Ia o le fesoasoani i lima o e siri na masoasoani. Ma ia maua awa noa tutusa o le au whai whaatoanga, au Faigafaiva, au whai Lafu Manu le atunu. O leu whirwhiri ai le whainga whau lenei. Tofu lava le Itumalo le atunu lima sutas. Ma ULUA'I SELESELEGA whapenei. Aisea, ia maua awa noa. Whai whaatoanga, Faigafaiva, whai Lafu Manu. Taimi mua na o le au tau aloa lava ma le au lima malorosi. Ia matangata tau aloa. O le taimi lenei, e momoli sao mai lava ia ao le Itumalo e iai le taeao lenei wa amata le tatou ULUA'I SELESELEGA lenei. Le au ngamal wha moe moe o le mtanga aluenga, ina ia sila le Itumalo, ai mai se le pule mamalu ali in fai pule, tainane le tofi o le Itumalo, ia lava tau mafa i te tonu o le tatou Itumalo a ana mua. Ia ngafa tau lima ina tu langa o tau mafa uma i so se vaenga. Lava mea ano, lava mea ina ia, e le te tau wha matalaina langa lewa. Whiololo mea na wha longo ia i mea lewa vai e taeao lenei. Talo, whai, popo, koko ufi. So se tu a inga mea ano, lewa tato mori mawina i le so. E le ngata i lea, ia e le tau whai atu o le tato nuu ia ana mua, e tau aloa tele i fua o fuala waina, fuala au tau mawhamata, ia ma fuala au whaisua o lo o tau tua i Samoa le maketi, ia pia i nei tau sanga i tele. E tai o le vai mamau al tato whainga malo, wata tau, o na foi whaatupu tele ina le tūlanga lea, o le maua o tau mafa i le lau ele ele. E iai le tatou whamoe moe leo o tatou mafuta le ni aso. Lona lua, o le tatou ngata i whale. O le tatou whiaonga nei, o lo luma whale i moana, ma moa whale i vasa. O lo iai fo i oa, ma le tamau a inga e fia o le tunu. Mea na fo ai e le tua i o tatou lima, tatou te soifua maolai. Whamoe moe fo na ntanga luenga Faigafaiva. Ia whaatupu tele ina pea. E tamau a inga o fi ngota o sami i o sami
Ma mea uma fo ai le tua mo tatou. Ina ia maua I fo I le isi tatou mea inai. Tu lau lava. Awa le talinga le sua. Le tatou Itumalo o le tatou no. Le au ngau tu nei wha moe moe ngā uma mfufonga uma le tatou whai ngā malo. Ono tu langa o suinga te tele ma whawhita audi o lewa ngā I mai le lalolangi. Tele suinga te tele o le tau ara. Leo ngā tasi e le whatia ma le umele I le sio manga o le tau a wha matangi malolosi ngā lulolo mwhawhita audi o sose me whapena o tupu teimi nei. Tu watu iai mo wha mai wo mai, ele ma vai atu nei le misela, ele ma vai atu nei le koviti, o lo fio so fai whati a polo le furu, ia ma le tele o nisi whawhita audi, o lo anga I mai, o lo mai ia popo inga tanga luenga o sefu maloloina. Peitai, o le vai mamao le tatou malo ma le silsila. Ia ua nei ia vea whawhita audi mai atunu I whafo. Aia afia I tatou I tulanga o ngonga. Ona winga, o le fo ia le whawhita audi leo le whetawa I o Lucia ma Ukraine. Si I le tau o le suau. Si I le tau o le mea mai o lo mai whafo. Ia, ai whetalai e tuai tatou I Samoa. Te lele a fianga o no mea o lo tutupu I whafo. Ai a fia tatou. Au wha moe moe whapenei o le tatou mtanga luenga ma le whainga malo. Ia tatou tua lava tatou I o tatou lima. Mua lava le fufonga tau mafa, ia lava mea ano, lava mea lenei, e tua ia ele upu le sau taimi nei wa si I tau le whaifuanga. I le tala whata tau wha maunga le mai le tatou whainga malo, talu na tatou mai le lua su tau sanga Tapua'i. O lo tatou tau mamafa I pusa moa e pele, e leila loifo le ono sfuru container moa, fast food fotu, I le masina, o lo tatou tau mamafa Atou sila I le tele o le tatou whatuatua I moa mai whafo. E tatou te tau mamawhai. E te le manonoa I le lamatia. E la tatou wafia I sitanga o le tau oloa. E tai o leo nga iatu le tatou mtanga luenga. Ono sai tatou whaifatoanga. Tatou toeo e whawhanga tatou pua whawhanga moa whawhanga po whawhanga mamoi. E tua lava ia ile ainga ia ma lona tamau ainga I meta mafa. O nisi mei tu atu, I whasilinga, ia o lea whau wanga I le tatou malo I whaatu, matanga luenga whau e tau o loa au inatu I whafo, Export Authority. Ina ia whausia ni matanga luenga ia ngai mai ai tatou malo, Efeso soani. Ile au inatu lava mea ia wa fola I le so. O ngā ioi malo si tatou mtanga luenga o whaatuanga Faigafaiva I whafo tatou talo, Pai, koko, popo, tamu, ufi ulu, ia maleano anuai, o mea o loo lau ia tunu mamao. E tau mamawhai le paia ma le mamalu o Samoa lo lalala le lalulangi atoa. Ei tai, e le mawhai o na lava. O na ua iai le talitonunga pe o lena saangone, iai le sunga te o sauninga. Pe ia o tatou nufua I le titi. Tatou whaalangolango si mai arka ngā reisa le ainga ia. E a ma tatou o e tau mawhar whalawa iafiafi. A e tuu ai le anava sa tatou masani ma soifua ma ola mai ai tatou o tunu. Tatou te tua lava le vao to tua le sami. E a lei fi ngota ma mea ese. O le nei la aso o le whatinonga le tatou malo I tatou ULUA'I SELESELEGA nei. Ina ia whai pea tūlanga I te tono Itumalo ma wha mapue, wha o Sofia moe aluanga e a maavatu leo unai malosi, tātou toe o unai e tātou whatoanga Faigafaiva. Kiute le malo o leo mai ato whapenei e vatu le tua lalo ma le whautuanga. Ia ma mai le fsosoani. Ina ia tua ia el tātou Itumalo iona vaenga ese. O lo tatou whatasi nei ma se tasi o tamali I o le tunu o lewa na ola I New Zealand. O lana matafa I oi. O le whatuina leo whale o loa ese I tono New Zealand ina ia mawhaina a watu mai ei o loa ia e pae nei le tatou malai le aso le nei.
Se taimi ona avatu leo le avanoa. E whaalongolongo ai lava le tatou Itumalo nei. I le aunga o le wha moe lea. A whaia inisi o tau sa malanga I New Zealand. O le nuu le nei o fiti e whai whaatai ta inga. E tumu New Zealand I whale o loa a tangata fiti. Ini tia fiti. A tau sila iai e le aise vai panoa o shopping center. A New Zealand e le aise whale o loa. E tau o se whale o loa a se tangata fiti. Aisea. O whale o loa uma ia la uatu iai o loa fiti ma ave loa mwhaatau wai. Ma alfa manianga lena. O lo ifo uma tatou tangata Samoa. Whaatau talo fiti. Whaatau fu whaele leanga fiti. Ma alu lore tupe fiti. A o lea tatia le whamanianga mo tatou. O le tau whainga na le whionga I ato le foa. Sunga whawhengai me ato le foa. Larry o ia o le pule sili o le tatou tasi market. Ma le ainga energy wa silia ma le fitu o na whale o loa lau mai ana whaatui ni sila. Ma anu pang penisini o le wha moe moe. E watu uma lava o loa a le tatou watunu. E whaatau I whale o loa ia. E pei ono ufai atu. A watu tatou o loa I whafo. I le popole isi atunu e onga whale o loa I tatou o loa. E momu atu I lalo se longa tau via lato o lofto atu I lunga tatou o loa. O lo pusa o le na. A wha moe moenga I e fuafua le tatou malo. I o ngā tusa au tau mea to tō. Ma mea o le wha solo I aile ma ketinga o tatou loa. Lea o wha atu wai le tatou whainga vaenga le al tatou malo. O le sekta fau le al tatou malo. Le o wha atu o le Samoa Export Authority. E la uma I ai e tatou fua wha ele leanga. Mo le awina ti whafu. Ma le sona sa noma I ai le sunga I le. Whawhengainga I ato le fua. Lauli, o te manao I se container atoa I le so I Faleasi'u pe am Faigafaiva. O na winga tatou whaifatoanga, a o tau whina ngalo nei. Ma ea na watu saoala I o tole fua I a aon whaipule. Ma le tatou nu. O na whiri leo o tau I mea tau te whina ngalo e ave. O mawhoi nau tāsanga I ato le fua. Vai uma kako maukengi, kako soko, kako isala elu, kako kukama. Le whaafonga mai na tanga luenga. I le awala I mawhai o na ave ai mea nei. Le angolo whatatali me le tatou watunu I whafoi mea le mawhai na watu. A mea nei, o loo tāti ngā mai Samoa I atunu mamao. Tatou mo Samoa, tatou Faleasi'u. E le ngata I leo tatou I orsami. Wa whatanga me le malo New Zealand na watu uma tatou I alalo. Ponge, palu malau, pa malo. So se tu inga ia o lea na whaatanga nei le masina lea na tia nei. O le aunga man wha moe moe, ia matala maketi. Ma ia maua le au Faigafaiva tu langa siri o na tala whengai. E ma wha iai o na whaatino o tu langa uma ia, mo le wha moe moe o le au Faigafatoanga. Mori le nganga whaftai tele, le pa ia maua lunga o le tatou Itumalo, o to uma le pa ia o tupu mae. Ta maari in whai launga, whalitua matausi, ma ainga teitasi. I le ULUA'I ma le ngangawina o le vao ia auto uma le au whaifatoanga le tatou atano. Lau mata whai oi wha minsta o whaatoanga Faigafaiva o le whesoa soani atu. Ma le lalango whaatasi o minsta o kapeneta ia o le fio mai le fionga minsta o atina e tele. O le taimiari nei. O umani a wala ngā lue tō te whina ngalo ia o taimiari nei. O maua le lei I olo le Alofa. So ni mai tatou whai pule nisi me uma. O le nā ua whaatava le vale atu le tatou poroketi o le miliona. Tatou Itumalo e ui na tele whawhita auli ma upu matala. A le tau tinonga whaftai le atua le nei ati na e taua mo le tatou no. Ma e watu foi lau whamalosi lau o whionga i le li whai pule. E mamalu al fono whawai e maise le Tapua'i le tatou nuu I pule mamalu a li whai pule. A muia tatou I le Alofa le atua mfuafuanga ua iai se mata upu whapea talung tatou wola le whaifuanga nei. E ona sa noa le sunga le whawhenga inga. O le urua I taimini nei u whai se urua I seleselega I tono momoa. Tonu fo le tatou Itumalo. A o le muri mai tua ma le salani lea.
O le salani lea. O le mai o le miliona tāla i o toa ao e whaatelelei ati li ei tātou whatuanga Faigafaiva. E leo ni upu la e vane ai. Tātou nuu puna malu alim fai pule Faleasi'u. E leo toi ai ni awa no fe fuli tua inga mani finaunga le mana mia. Au tau finangale manuia tātou Itumalo. Sanga ia e ai o le tai e soala pule le lei tātou poroketi o le miliona. O le porkalame fau o le tātou te nau e so o wau whatau no. O lona winga, e lea ia se porkalame, e lei se whawhitau. Lei foi se porkalame, e lei se ruitau. Ai a vatu le whamalosi a te au nei o le sui o le komiti o le miliona. Faleasi'u a muia o tau. E tō tasi o tau, ai whasoana o tau miliona. Au isi Itumalo umana e tau te silafia. Wha, 5, 6, 2 no. Al tātou nu, e le li upu e vane ai. Tasi Faleasi'u, tasi le miliona. Onona winga, e matua lava le leila o tau whasoa. Al ta talo lava ia al tātou Faigafaiva. Ia lufi mea le lei. Lufi wha maoni. Ma whai le lei tonu whai, ina ia manuia le tātou nuu ma le Itumalo. O umana sa no al tātou Faigafaiva, i le aso foi na tātou whesila whai ai. 5 miliona mo Faleasi'u. Mai le suia le upurna, le o to e tau tala atu le aso lenei. Tātou Itumalo, e le la i luma ma la i tua le saunoanga le taitai o le malo. Ai mai sea o lenei tātou whiangai. E o ina tele tala whai mai po le ale mea wa i mai ai. O le ale mea watua i mai ai. O le ale mea utupu ele mea lea ma le mea lea. E whape nā le soifuanga le tātou te iai. Ai mai se, o se swinga fau. E tele ai a inga te taun tātou whaamalia ina ia malu tupe a Samoa. E leo ni tupe a mai e tufa pe whai ei se fina ngalo se tangase totas. O ni tupe wha alu le tatou. O le tatalo le tātou Itumalo. O ati na e manuia ai le tātou Itumalo. Ia, sanga i mai ale ai o le tai. Aua fo i tau te amana ia le pola e motu i tua. Ma le lau whale ai nā ma upu ia e saua i pele upu. Whaulaula ma upu whai le tātou Faigafaiva. Faleasi'u o lei nei le tō whasina Samoa. Ia usau noa i a apulu, ato i nei ainga o le atunu. Ia malau tō whaletolu matua, o ai la sesi o le ato e whasidi ia mea. O lo i nā le tō wha ma le whautautanga le tātou nuu, ma le tātou Itumalo. Tau te olo pito waa, mautou a le puna ma le ana. Ina ia uli masao le tātou Itumalo, mo whalanga maya. O le tatalo le nā, ma le whaamanguyanga le nā o lo avatu. I tūlanga lau tele i lunga le tātou Faigafaiva, o mato o mai e whai masui. Pe whaamautu le tātou whengainga na whai. O le upu na Faleasi'u ia Samoa, a whai e mai lau tau whaatuatuanga le Faigafaiva, o le mele e whai. A ana mua, o lea o whai. Le miliona tāla le nā le tau whaasoasoa mai, ai ono sa. Mau le tau vai, ma ono sa. E tau nuu uma, tu lango me uma na sauno atu ai le Faigafaiva, mo le manuia lau tele o le tātou nuu ma le Itumalo. Le ngangane nā ua, mau ai le nei awa no taua. E toi a vatu le whaamalosi lea. Le ango le fue la ulu, ma le lau whale ai nā e sui ai la ngona ma manatu o tangata. A o le whaatua i le tua. Ia, na te maua le mele nei pe o le sao noa, le sunga le whawhengainga po le taitai o le sao ninga le neyaso. Ia, whatai lea ma so mātou leo. Ufuanga le tātou Faigafaiva, mātou te o mai mamoli mai le sosoani. E lima se lau afe le tupe na whaanganga le tātou malo ma ULUA'I SELESELEGA i tausanga uma. O nei lima se lau afe, sa whaasoa na o pia, ma sa le longa, tu lau le taua swafa, le ango i sa iai i a whaalinga te tele nei sa whaia pia, sa le longa. E toi titi lava, le Itumalo a ana mo mua sa afiai. O manatu te mai tai pāle mia ma le tātou Faigafaiva,
Vai le lima se la wafe lea. Tofu, le ngongo, masiana ia tu lo. O le vai ngala, tai se furu wafe li Itumalo. Taeao lenei, o leo mato o mai, fionga le minista o atina te tele, ya olo le Alofa, ma le fionga i minista langolango, ma le fai pule, mo moli mai to furu wafe tala. Ya, leo tau sisi na mai, o le Lafu alava lea na fai isi Itumalo, o le fai tatou Itumalo. Me fai ngā wenga ese ia ua mamori mai na o tau sisi mai e le tau fai tua. O fatu la au ese uma mo le toi to ina o me uma lava I fola waina. O la uta mafamata ia fola faisua ma so se mea. Tulanga nga te fale ia o lea fo e fafta yatu o lea fiale. Tatou nuu I fafailele ngā faisua. Ia tainane le mea leu na I mai o I awaiti la pia. Ia mafafailele ngā limu, mafafailele ngā ari au. E whaftai o lea mai le I poti o le ofisa o Faigafaiva. O le tatou pitonu I sa pulu, e kalesia matitisi sa pulu. Ia ma le tatou pitonu I le lalali. O loo iai whawhailele ngā whaisua I te tonu o le tatou Itumalo. A mai tatou patipati mo tatou nuu nei le matala. Ia, e talo atu ia mo moa ma Malesi tatou pitonu le tutoe, ia, o loo ava noa. O loo ava noa le tatou mtanga aluenga, e mai ai tatou whaisua, matila pia. Pea whapema na o mia e tatou lunei. E fitu afe le au whainga ato tupe o lo whatino ai le tatou fua I lea. E lei me whainga aluenga ma me ese uma. E ua manatu o lesi tolu afe tala. Ia o le atu ina atu ia ao le komiti. Ia e whaatino umai nisi o tūlanga tau aloa mo le tatou taeao ma le aso. O le aunga ma le wha moe le tatou Itumalo, e mai se la ufionga le tofi o le Itumalo, ina ia tau lau o le wha moe nga lenei. O le loloma le tatou tala le tupe lua afe lufu lu tolu, lua afe lufu wha ia iuni. Ma o lo sauni fo ntanga luenga o fatoanga ma Faigafaiva. E toe mo mori le si tatou talo sanga le malo. Ina ia whawhio lolo a tatou tupe o menei. O aleu wha solo mai na ua to sisila ua wha solo mai ULUA'I SELESELEGA le sto. Ma wha fonga Tapua'i mai a Samoa ato lo lala le lalangi ato le sto. O leu wha taunu wai ULUA'I SELESELEGA ia ana nei. O la solufu lima o mati. Fatau nu wai ULUA'I SELESELEGA Itumalo. O le fionga li minista ia olo Itumalo sa lenga lua. Aso Toana'i o mati. O le Itumalo sa lenga lua. Sa lenga muamua. Aso muamua o pirila. O le Itumalo ano ama alua. O le aso sufa o pirila. O le Itumalo sa nganga muamua. O le aso lusu fitu o pirila. O le Itumalo ala tawa istifo. O le aso luas fulu balu. O le Itumalo o vaisingano muamua. Masino me. Aso sfulu o me. O le Itumalo ana alofi tolu. Aso sfulu tolu o me. O sa nganga lua. Aso sfulu iwo me. O sa fata lua. O le aso luas fulu fitu o me. O vaisingano lua. Ia mo le sila fia la le tatou nu. O le ua alu le au tawheloa tatou ULUA'I SELESELEGA. Ai o le aso lenei ua whai mawainga ia mataimuanga. I le sila mai a tatou Itumalo uma o lolo loma la tatou ULUA'I SELESELEGA. Ia e tamu whai lava le mesili. Ai langona le anganga whaaftai e whai waisa mātou tala. Ia malmamalo le Itumalo tau mamana. Ane whaiva o le tai a wā le whaatupu teleina. O le manuia lau tele o lo tatou atunu. E le ai lava sesi e mawhai o na si tasi ro na waa. E tatou te pioa piyama ina ia mamma le venga. Ma ia se ere sa folau o Samoa mo le lumanai. O le tatalo le na a le tatou whainga malo. O le tatou pulpulu lima whatasi le manuia o le tatou Itumalo. O le fatu atoa le na o le tatou whainga malo. Maua manuia lau tele. Manuia tutusa.
aua le atinaina i te tonu o le tatou Itumalo nei. Atu foi le mātou whamanuia, i le paia lau whaingaluenga te tofi e le atua i soa se whata whaitaulanga. Ia, lava lau tau orisa i ala lau tau Tapua'i i le melilo. Lau tau Tapua'i te talo wa le atua malona finangalo. Samoa u poto ma mai le nei aso i penga o whapatalanga. O tau uma lo lala ma papaao le paia o Samoa i atunu mamao. Ia, leo o tau sisira mai. Ona sai mai fo i o lo tau mawhai atu wai a inga uma. Ina i o mātu fua o whae le leanga nei o tau sila mai le so. Ia tau whai atu ai tātou whai ngā malo mpaanga e la tau. O lo mawhai o na tātou tu ina atu o loa mai whafu. Le atua pulpuli tēne nei aso ia ave o mātou wola ia o ngā i o atu o fionga i minister o kapeneta. Mai se foi le fionga li whai pule maua so mātou malos e tau tuai Samoa. Tele peititi Faleasi'u e matala le fai te toa al minister o whātuanga Faigafaiva. So se taimi. Auana i alatu sesi se tupe. Popo, koko, wha'i, ufi, ta'amu, maua uma mea na e no mane. Ia, alofa maia le atua le nei aso. Maia manuia to e ngau te wala watu Talofa. Lau tau whafonga saunoanga Talofa. A whatoa uloa mai nei na ana nei na inato le fo e sau. Ona o ia o lona a inga o le Faleasi'u. Reverend, so mai whaisau tala tātou no. Taftai mo le apanoa. Rau fionga le minsta. O te whātulou le paia maulunga le nei aso. Le paia whātalo le lei o paia le malo, whāpea mamalu, mo paia o le nuu nei, o le ai pele lo uloto o Faleasi'u. Whātalo whātu. Ai whaafitai mo le apanoa se I whaata tu lava ia lo o mai le nei aso. Ina ia ma fai o na ngā lulue tangata o lo o iai pisinisi New Zealand e whaatawina o tau o loa ma whaatau I whalo o loa ma tau lei o New Zealand e ma fai lava mea uma ina ia manui ai ia ainga manuu mai Itumalo e a ngā lulue whaatasi ma tau loi o New Zealand. O le ona whare o loa, pe tasi, pe se fulu lua, pe lua se fulu, a ngā lulue whaatasi, e manuia I a Itumalo ma a inga I nei o tātua tunu pele. E le mawhai I tangata to tasi, e le mawhai e lok tangata, ona e soasoani atu I tangata uma le tātua tunu nei Samoa. Ai o le nganga ia, e tau mawhai. Ma tu mau pea le whaatua I le atua, e whaai loa mai le ala, e whaatau nuk wai. Pei la o ananafi, le ana tu atuai pepa whainga luenga mo a inga e 5 o le sa manuia le quota. Tu sa e se lau fitus furulua individual persons. O lea a malanga atu I New Zealand, ma whainga luenga a pisinisi a ma ua masi o to lua Helen. O le ale winga o lea e ngalunga I whapea. Ona o le alofa I o tātou tangata mi e iaise a manoa. E su e aiso o lātou manuia mo lumana. Ia, e le umi se utala, au lava, taftai mo le manoa, a whapea mawhai e Faleasi'u o na whai se container mua. O talo mea lava lo te ai atu ai I a mawhai fui in talia le malo New Zealand o tātou maukengi ma isi mea e ave lava a tonu o le container mua ia o fresh fruits o fresh vegetables ia o le ua manui ai Faleasi'u ai sea tu mau pea le alofa so tonua ia ona le teini au tonu o lea su mai lau anko lea I o le o tuli ese ia alo anko ia o fai manifo ia mita mitanga foi I o ainga
ai lenei lava lo sau I mo le pele lo loto ona walu ila ia sa fotu muni sotia ia le fa tali mai fo ai manuia lava to fufanga nei aso talo lava ya Alofa kai te do mai pat tele lavanda ya ole mai tau le so ole sungal fai business ole sungal fai out ya upole tunu au na pa ule sunga ole ange mtange fta lai fa tai mo sauna nga mamalu ila sunga le fai out ya polo anga le lei fa so mai ya le vo manino ya lo so swani mai awal ta tunu le sunga la uli ma le sauna nga mamalu ya wa le ai lava se toenga se pe toenga fa tai di sauna nga mamalu e fa tu saina o se lupe lele maulunga ya le sauna le so le nga fa tai le o tau le ai la penga ma o tu fala fo le lafo le aso salupe o tu fala nel tupe ya fa tai le tua el mnatu le so ya o lo ina lava le to fai la o fionga le minsta ile taime la o asesinga ya ona fatino le a mai ala asesinga le ya ona na to walo le tatu tau boftanga ya ona la fo le tatu o wa tu langa le so Alofa fo ya wa no fo ai olo ya malanga fa lalo ya olela tatou Faigafaiva ya lela suatu ya oi ya la tuatu le mai ki la sunga fa lot Aftaita mamo me ai wo fo ina la matu sauna italia mo lo matu malus papa ia fa mundia te la tu saunie lu swa fa Yesu amene ya malo fa stai ya el teimin nei da Faigafaiva yo el teimin tulu nga tape na pena lela watu tatou asisinga ya mo la ngai o moa o taeao ya la li masapuru ya au Faigafaiva al tatou Faigafaiva ya lai le tu ang vale la ya malanga fa lo fa stai King le kai mai ai vai o ko yang na Manu fa stai mai te ka ko ai ka ko Manu di uso yang na Pascalo Malo. Una mala chula. Ya le tengo una picha. La vamos a sacar Hoy casi estamos muy bien. Oh, ya. Ahora
Iya, lu susah gitu.
Ya, mori le nga ngafai Samoa nei tu la laso na tu le wa fai waile. Ta penango nei taeao ono fa mo moro wa selenga. Ta ta sia tu male fiona mi sta nga venga tele ya, to telefone malu le tunua. Anga mai ono sosali. Ya va tu pele nganga ko tua yo no sai per ta tu no. Ole va to ase furu fitu masina. Talo na tu la ya tu ta to Faigafaiva. Tele pe ta to ngal venga lo fa solo.
Ya tulanga na mana ngang fa lolo fa taile. Pata si mai nei aso. Ya Manu teleina. Faiva machute, tenga yai. Foi voa mai Manu ya Samoa.